بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, daxel tmurt i lɣerba, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal yal ddurt ar tedwilt-nwen, tadwilt tacerɛit i d-iteddun deg umaṭṭaf wis ṛebɛa deg tilivizyu aɣelnaw azzayri, i yettwassen ɣef tedwilt-agi d asqerdec d lewjafat ɣef iseqsiyen i d-ceggɛen aytmaten-nneɣ d teyessetmatin-nneɣ daxel tmurt, berra tmurt, yerna ṭṭuqqten sswalat-agi, ɣef wayen i d-ncekkeṛ mliḥ lɛamma lɣaci i yerran leɛnaya-agi d azal-agi i lbaraka n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Daymen yal ddurt irezf-d ar ɣur-neɣ inebgi, inebgi lḥerma neɣ ass-agi i d-irezfen Dduktur Buɛlam Ǧuhri, i lǧamiɛa n tesdawit n Bgayet. Ansuf yes-k, merḥba yes-k. Allah yesselmek a ccix. Akkagi daymen kečč i d-tecka ad truḥeḍ ar tedwilt-nneɣ. Nettxtir-d kra n sswalat akkenni anda iḥwaǧ lewjab lqayen i temsalt ccerɛit, ayen yeɛnan ttaṣil ccerɛi, yerna d timsal yettaɛer ɣef menwala ad d-ijaweb fell-asent, xaṭer ilaq teḥwaǧ asenqed, teḥwaǧ asqerdec, teḥwaǧ asekfel i temsalt ccerɛit. Aṭas n temsal akka i iḍerrun i leǧwameɛ-nneɣ, yerna ttḥiren lɣaci deg-sent, tikkelt ad walin yiwen ccix ixeddem akk, wayeḍ ixeddem akk. Gar timsal-agi, d tamsalt aɛekkaz-nni d-yettaṭṭaf ccix ass n ayla, ass n lǧemɛa, sufella lmenber. Ttwalin kra n lmacayex, ttwalin ttaṭṭafen aɛekkaz, imezwura, lmacayex, lbaraka imezwura akked leɛmer i nwala yiwen ur yeṭṭif ara aɛekkaz. Tura ilmeẓyen-agi d-inufan walan belli ulac deg-s, ur ttaṭṭafen ara aɛekkaz-agi. Yiwen gma-tneɣ iseqsa-d, iceggeɛ-d sswal-agi, yenna-k acu lḥukm n win taɛekkazt-nni? Hal teṭṭef ayen s-telzem neɣ ur telzim ara? Neɣ ayen ixeddem imezwura neɣ lɛulama-nneɣ, hal ur ssinen ara ayagi, neɣ taggara-agi i d-yenulfa lḥukm-agi? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. على كل حال، lxeṭba n lǧumuɛa tesɛa ccuruṭ i wakken ad tṣeḥḥi. Ulac seg ccuruṭ-ines, yeɛni, i wakken ad tṣeḥḥi tuṭṭfa-yi i uɛekkaz-agi. Beṣṣeḥ d ayen i yellan d ssemt, yeɛni d zzyada n uqeyyem n tẓallit, n lxeṭba, annu lɛebd ad yeṭṭef, yeɛni, taɛekkazt-nni. Acuɣer? Xaṭer d liqtida s Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɛawden-d, yeɛni, deg acḥal n kutub lḥadit, ya imma matalan Sunan Lbihaqi, Musnad Limam Ccafiɛi, Kitab Lumm daɣen Limam Ccafiɛi, daɣen iɛawed-d ɣef Jurayj, ɣef Ɛaṭa, yiwen gar imeqqranen n ttabiɛin, yeɛni, anida steqsan-t, nnan-as, hal ya tara, yeɛni, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ayen f ay d-yewweḍ, yeɛni, yella yetteddam taɛekkazt asmi ara ibedd deg lxeṭba? Yenna-yas, anɛam. Yenna-yas, yella mi ara yili deg ssafer, yebɣa ad yexṭeb, xaṣṣatan ssafer ixeddem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ssafer n lǧihad, fi aktar lasfar, yeɛni d lɣazawat i ixeddem, كان يعتمد على القوس، wala lqaws, yeɛni n ccayeb-nni akka, aɛekkaz-nni n ccayeb, la flèche-nni, d winna f acu yettbaddid Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yettɛekkiz fell-as akkagi. وكان إذا خطب الجمعة في الحضر يتكئ ويعتمد على عصا. Ɣur-neɣ, yeɛni, later n annect-agi, xaṣṣatan deg wasmi akkenni i sxedmen lmenber i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Neɛlem belli Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tikkelt tamenzut asmi yexdem Lmesjid Nnabawi, wwin-d akka yiwet n ljedra n ttejra n ttmer, wwin-tt-id, sersen-tt, yettadi fell-as Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i wakken ad d-icaref akka, ad d-icawef ɣer medden, ad imaqel, ad t-id-ẓren medden, u ad ten-iẓer merra, ixeṭṭeb-d fell-as ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Umbeɛd ɛeddan ciṭuḥ n lechur akka, truḥ-d yiwet n tmeṭṭut ɣer Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas: "Ya Rasul Allah, nekki ɣur-i mmi ixeddem asɣar, d aneǧǧar, ixeddem asɣar." Tenna-yas: "Ma yella ad k-id-yexdem, yeɛni, lminber." Lminber, yeɛni, lḥaja i yulin akka, anda i yezmer yiwen ad d-yali, ad d-icawef ɣef medden. Yenna-yas: "Anɛam, weṣṣi-t ad yi-d-yexdem." Ɛeddan kra n wussan, yewwi-yas-d, yeɛni, akka neqqar tura lminber, u yella Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lminber-ines zzay-s tlata n tderjtin. ad taliḍ taderǧt tamenzut, tis snat, tis tlata, ad tawḍeḍ ɣer tebṭiḥt-nni anda ara ibedd, yeɛni, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ddmen-d ṣṣaḥaba, yeɛni, lǧedra-nni, wwin-tt-id, ṭeyyren-tt di berra. Yettruḥu-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam deg ussan-nni, yessal, tayi muɛjiza min muɛjizat Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yessal amzun, yeɛni, d aɛeyyeṭ n uṭufan. Ur yeẓri ara, ur yeẓri d acu-t. Umbeɛd akkenni, akkenni alammi d-yusa Jibril, nwani ad ṭṭallen, ad ṭṭallen, anda-t uṭufan-ayi i yellan yettɛeyyiṭ-d akka-yi, ur t-ttafen ara. Armi d-yusa Jibril, ixebber-it-id belli d lǧidɛ. Nni, ḥanin lǧidɛ. Yeɛni, iɣaḍ-as lḥal, yella yeddukkel. D acu i iweṣṣa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Iweṣṣa, yenna-yas: "Xedmet-iyi-d taɛekkazt deg lǧedra-nni." Yeɛni, ṛeḥmatan s lǧedra. Nni n ṭṭejra-nni i yellan tettiḥnin-d ɣer ɣur-s, xedmen-as-d taɛekkazt, ɣef lmenber, wa ad iṭṭef deg tɛekkazt-nni, ur ifareq ara, yeɛni, ayat lǧumuɛa, u Limam Malik fi ɛamal ahl Lmadina itebet-itt, walakin yexdem-itt kamustaḥab. Tura, nekni, ma yella yiwen yessaweḍ ad s-yini i limam, balak ahat yettu limam, ur yerfid ara, yeɛni, taɛekkazt-nni, matalan, yessaweḍ ad s-yini d leḥram fell-ak, ur tǧuz ara lǧumuɛa, ad as-nini xaṭi, liannu d lmustaḥab. Daɣen yella deg tama-nni. Menhu ara d-nenhu daɣen, wid-nni ara s-yinin i ccix, acuɣer ɣef umenzu, akken ara nestenker ɣef wis sin, ad d-nini belli fi madhab l-imam Malik u madhab l-imam Ccafiɛi, xaṣṣatan, wa ma ruwiya ɛan madhab l-imam Aḥmed fi iḥda rriwayatayn, yeɛni, yiwet rriwaya, wa hiya l-arjaḥ, yeɛni, lmechur ɛanhu, annu, yeɛni, ad ibedd limam, u netta yettekka ɣef lḥaǧa i wakken ad d-yexṭeb lɣaci, yettzid-d annect-nni, yeɛni qqaren-as ssemt n limam. Yeɛni ad yexdem ɣef uqerruy-is lḥaǧa, ur ixeṭṭeb ara, aqerruy-is akkenni yekcef, ad iles libas abyaḍ, u ad iḥmed Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, u ad iṭṭef, yeɛni, i tɛekkazt-agi, annect-agi ikcem deg ssemt n limam asmi ara yili s ufella n lmenber. Ad k-yeɛfu Rebbi, ncallah d ayen ifehmen akk lɛam. Ncallah. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ a ccix belli lḥadit merwi fi Musnad l-Imam Ccafiɛi, fi l-Umm l-Ccafiɛi, waḥi d Sunan l-Imam Lbayhaqi. U yella ḥetta ḥadit fi Musnad l-Imam Aḥmed, f annect-agi. Allah ibarek fik. Yella sswal tani d tamsalt nniḍen, semma kan si ṭṭerǧma, tiɣimit usteɛfu. Tiɣimit usteɛfu, jalsat listiraḥa. Yekker fell-as umeslay xir. Yekker fell-as umeslay, رغم أنه جمهور العلماء nnan-ak ulac. Anɛam. D yiwen uṣeḥbi kan i tt-id-yewwin akka. Qqar-d yesɛedda waḥed n 20 yum kan d Nnbi صلى الله عليه وسلم, i taggara n tudert-is. Taggara n tudert-is. Anɛam. Mi la kan lɛibad tura tura min ssunan ma kan. بارك الله فيك. Ur txedmeḍ ara, yezmer ad k-iɣunzu, xaṭer ma ur txeddmeḍ ara ssunna. Mada bina, ncallah. Ncallah, ncallah, ɛala billah. أولا ad d-nini lmadahib الأربعة a ccix. Limam Abu Ḥanifa, limam Malik, limam Aḥmed, xaṣṣatan limam Aḥmed, acuɣer? Xaṭer llan wid i yetteṭṭfen akka i madhab limam Aḥmed, netta ur tt-iɛudd ara min ssunan wala min lmustaḥabbat, yeɛni deg tẓallit. Tlata i jumhur lɛulama ur tt-ɛudden ara yakk tella, yeɛni, deg ṣṣalat. Limam Malik ihḍer-d fell-as, yenna-d, yetbet ɣef Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d ayen i d-irwa, yeɛni, Allahu aɛlam, Saɛid, Ibnu Saɛid Lxudari, belli Rrasul صلى الله عليه وسلم في آخر lḥayat-ines, yeɛni akka, yella yettɣima-d akka ciṭuḥ mi ara d-ikker deg rrekɛa tamenzut neɣ deg rrekɛa tis tlata, ad d-yeqqim akka ad isteryeḥ, u semman-as fiɛlan jalsat listiraḥa ida daɛat lḥaǧa, walakin ur tt-tbiten ara. Limam Ccafiɛi itbet-itt min ssunan fi iḥda rriwayatayn, walmechur, muqla, mechur, yeɛni fi madhab limam Ccafiɛi, yettwassnen, laktariyya, yeɛni, i d-rwan u ṣeḥḥant rriwayat. rriwayat ɣef Limam Ccafiɛi, annu ur yesteɛref ara zzi-s belli tella jalsat l-istiraḥa-ayi. Beɛḍ lɛulama usan-d men beɛd akka-ya, Ibnu Ḥajar, بارك الله فيك. Ibnu Ḥajar iɛekked-d akka, yenna-d belli yetbet lḥadit, والحديث مروي في صحيح الإمام البخاري, illa yeɛni Rrasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni, ixeddem jalsat l-istiraḥa-ayi, yetbet-it-id kadak Subul Ssalam n Limam Ṣṣenɛani, walakin tebten-d belli win i tt-yeǧǧan ay axir, xaṭer ayen ara yexdem Nnabi صلى الله عليه وسلم لداع من الدواعي لا يرتفع إلى درجة السنة إلا ma yella yeddawem fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام. Laḥadit i k-id-iɛawden ṣifat ṣalat Nnabi صلى الله عليه وسلم, ur tt-id-sseddan ara maḍi. D ayen f ara d-naf belli lmadahib الأربعة إلا الشافعي في أحد القولين i yellan yetbet-itt كأنها yeɛni sunna. Wamma lmadahib ikkel, yeɛni, معروفة عند أهل السنة والجماعة, ur tbiten ara, yeɛni, jalsat l-istiraḥa-ayi belli tella. والله تعالى أعلى وأعلم. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Ssual wis tlata, daymen yeṭṭɛen temsal-agi. إن شاء الله. Aṭas imawlan-nneɣ, imɣaren, timɣarin, xerṣum ixuniyen d txuniyin, beddlen, steɛmlen iḍudan-nsen deg usebbeḥ, steɛmilen ttesbiḥ. Ttesbiḥ. Ttesbiḥ, akken i s-neqqar nekkni. Naɛam. Yerna meḥsub, bac ur sen-iɛerreq ara leḥsab. Akka, yeshel, yeshel. Ad iḍewwer kan ɣer tɛeqquct-nni. Walakin yennulfa-d kra n werbaɛ-agi, nnan-ak ttesbiḥ-agi aṣlan d lbidɛa. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Tura annect-a ya ccix yekcem deg lwasail. Tura ma yella, matalan, lmasajid zik-nni ur fricen ara, ulac, yeɛni, sseǧǧad. Tura yennulfa-d sseǧǧad i wakken ad tili rraḥa, yeɛni, n tẓallit, wa d-ikcem, wa tili nnḍafa. Zik-nni ṣṣufuf, matalan, i yeqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم: أتموا الصف الأول فالأول، umbeɛd ad k-yini: استقيموا فإن الاستقامة من تمام الصلاة، matalan, استووا واعتدلوا. Tura yennulfa-d ḥetta d lxiṭ. Ad ɛellen deg lmesjid akka, ur nezmir ara ad nekker nekkni, ad nini, amḍiq ad d-teẓẓaleḍ, yettwaḥseb. Matalan, ur d-nettas ara ɣer lwasail-agi, ur nehḍer fell-asent amzun d lbidɛa. Anɛam, d ṣṣeḥ, i zzman n Nnabi صلى الله عليه وسلم yetbet annu Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar-d: اعقدوا, yeɛni, التسبيح في الأنامل فإنهن مسؤولات, yeɛni يوم القيامة ad d-issenṭeq Ṛebbi lɛalamin سبحانه وتعالى iḍudan n lɛebd, yeɛni ad d-cehden, ad ilin من بين الشهود ara yilin, yeɛni rnan-as-d, yeɛni ccahada zdat n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, ad cehden s lxir belli yella yettṣebbiḥ Ṛebbi lɛalamin سبحانه وتعالى. ولكن في أحاديث أخرى, illa aqerr Nnabi صلى الله عليه وسلم, matalan tameṭṭut-is Ummu Salama, waḥid yiwen ubrid daɣen Juwayriya bint Lḥarit رضي الله عنهن جميعا, ad yeqqel Nnabi عليه الصلاة والسلام, ad yaf belli xedment i snat-nsent, xeddment nnawa, yeɛni yiwet d iblaṭen, tayeḍ-nni d nnawa, yeɛni iɛeqqayen n lfakya. Deg lefjer, arma d ayen yuli-d. Iṭij, akka am Juwayriya bint Lḥarit, ad tseddam, yeɛni, nnawa-ayi, ad tḥetteb akka: سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، لا إله إلا الله. Lefjer, yuli yiṭij. Yiwen n wass, yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, balak ربما لانشغالها بهذا الأمر, ربما, akka i d-qqaren lɛulama, tesha ad tecɣel d leḥwayeǧ iḍnin, yefka-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام yiwen n ddikr. Yenna-yas: yuɣni-k ɣef wayen i txeddmeḍ, walakin ur tt-inha ara ɣef lḥaṣa-nni neɣ d nnawa-nni i txeddem akkenni, iɛeqqayen-nni n lfakya. Yenna-yas: lukan ad m-id-mleɣ yiwen n ddikr, ad t-id-tḍekkreḍ, في رواية ثلاث مرات، في رواية 10 مرات، اختلفت الروايات. Yenna-yas: ad tesɛuḍ ged ged azal i tesɛiḍ neɣ akter n lajer, deg asmi i teqqimeḍ akken i tettṣebbiḥeḍ deg lefjer armi d ayen yuli-d yiṭij. Yenna-yas: ini-d سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Idan, imla-yas ddikr mebla ma yella yenha-tt Nnabi صلى الله عليه وسلم, ad s-imel, yeɛni, ad s-yini acuɣer tessexdameḍ, yeɛni, nnawa-nni. Wa yetbet annu Sidna Abu Hurayra رضي الله عنه وأرضاه daɣenni yella ixeddem yiwet n tquffet akka-yi, iččur-itt d nnawa-yi, zzay-s 1000 ḥebba, zzay-s 1000 n tɛeqqayin akka, ad nini matalan am iɛeqqayen n lmecmac, matalan niɣ d iɛeqqayen n lxux, ad ten-id-ikkes, yeɛni akka di ttṣebbiḥ, arma d ayen iferreɣ-d taquffet-nni, ad iɛawed ad ten-irr daɣen, u nettan yettsebbiḥ akkenni. Wanect-agi yetbet ḥetta fi Muwaṭṭa Limam Malik, d ayen i nezmer ad nṣel ɣer ɣur-s, yeɛni belli istiɛmal n lxiṭ-agi gac i llant tiɛeqcin-agi, i wakken yiwen ad yeṭṭef leḥsab kan, akken ara nessexdem ula d nekkni lxeṭṭ, i wakken-nni ad nbedd deg ṣṣef, ad iseggem ṣṣef-nneɣ, wayi d lwasila, mačči d lmeqṣud, yeɛni d tiɛeqcin-nni, lmeqṣud d lxiṭ-nni, wa innama lmeqṣud d listiwa deg tẓallit, neɣ d lmeqṣud, yeɛni, ad neṭṭef leḥsab 33 merra ttesbiḥ, 33 merra ttahlil, 33 merra ttekbir, wa tamam lmi'a bi qawl la ilaha illa Allah. Fa idan, ncallah, ḥetta ttesbiḥt-nni ad cehden ifassen-agi beddat, u kullec ad t-id-yeḥyu Rebbi lɛalamin yawm lqiyama. Ussan ad ten-id-yeḥyu, lqaɛa ad tt-id-yeḥyu Rebbi lɛalamin, iblaṭen ad ten-id-yeḥyu Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ikkel i wakken ad ilin d cchud i lɛebd. I wacu, acuɣer, yeɛni, a ccix, nettbeddil, yeɛni, matalan, imukan n tẓallit? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-ak, mi ara tkecmem ɣer lmesǧed, ur berrket ara akken i berrken libil. Ad d-ikcem, matalan, ur ttrizirvi ara amkan. Acuɣer, yeɛni, acuɣer? Li'annu bac ad tqewwiḍ ccuhud ara k-d-yekkren yawm lqiyama, ad k-d-cehden belli txedmeḍ lxir. Teẓẓuleḍ da, teẓẓuleḍ dihin, teẓẓuleḍ deg umkan-ihinna, ad k-qwun ccuhud. Fa idan, ayen ara yexdem merra yiwen d amkan anda ara iḍker zzi-s Rebbi subḥanahu wa taɛala, ad yuɣal ad t-id-yeḥyu Rebbi lɛalamin. يومئذ تحدث أخبارها، تحدث أخبارها, ad tenṭeq ḥetta d lqaɛa. Ayen illan f lqaɛa, d akal, d aman, ila axirih, ad s-d-cehden i lɛebd s wayen ixeddem. Fa ad nexṭu, yeɛni, ɣef tteḍyiq-agi ɣef lɛibad, wa innama tasbiḥt-nni tuɣal d lwasila faqat i wakken yiwen ad yeṭṭef leḥsab-is. D ṣṣeḥ, وما ذلك على الله بعزيز, kulci deg ufus n Ṛebbi. Subḥan Allah. Sswal wis ṛebɛa, yiwen gma-tneɣ yeɣra i tesdawit, yeɣra timsal-agi n wedrim, les finances, ifuk-d leqraya-ines. Anɛam. Tban-as-id tawwurt ad yexdem yiwen lbanka, yiwet lbanka. Anɛam. Yenna-k, cewcen-as cwiya aqerruy-is, nnan-as, yella waya. Lbanka-agi txeddem ɛla asas ribawi. Ribawi. Ur yeǧǧuz ara txedmeḍ. Qqim, qqim i laẓ, neɣ ruḥ ad txedmeḍ mihna uxra, neɣ ad txedmeḍ ayen nniḍen. Tzenzeḍ lkawkaw, neɣ tebra aqerruy, mu ḥaca axeddim. Lbanka anda ttemɛamalent les intérêts, rriba, ur yeǧǧuz ara. Yenna-k, ḥareɣ tura. Ya ad kecmeɣ ad uɣaleɣ d acumar, Subḥan Allah. Tura annect-a ftan-d fell-as, yeɛni, ftan-d zzi-s lɛulama. Xaṣṣatan lɛulama n zzman-nneɣ, anida lḥala-yi d tajdiṭ, yeɛni, ma min nnawazil i s-qqaren, nnan-d belli, yeɛni, lbunuk i yellan tura, walaw nsemmi-yasen bunuk ribawiya, llant xir, llan lmuɛamalat i yellan d leḥlal zzi-sent, les payes, matalan, ṣṣafaqat, listitmarat, u llan wid yesɛan furuɛ islamiya, ḥetta bunuk deg tmura n lkeffar, yeɛni, xedmen-d lmuɛamalat anda rtaḥen yinselmen, yeɛni, ad asen-kksen lḥerǧ. Awwalan, nṭalab, ncallah, ad d-ikter Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala mitl ttaɛamulat ay lbunuk listitmariya, neɣ ayen umi ttsemmin lbunuk lislamiya, nekk bɣiɣ ad semmiɣ lbunuk listitmariya axir. Walakin lbank, bac ad yili, d ḍḍarura n liqtiṣad. Lukan ur ttilin ara lbunuk, ɛajalat yidrimen, daymen ur tezmireḍ ara ad teqḍiḍ lmaṣaliḥ, neɣ ad tefkeḍ les salaires i lɣaci, neɣ ad tɣeṭṭiḍ nnafaqat n ddula, neɣ ad tɣeṭṭiḍ nnafaqat n lmacariɛ. Lazem ad keddsen idrimen i kra n wemkan akka ad ddewwiren, i wakken-nni ad d-yentej, yeɛni, liqtiṣad. Asmi ara yiwen yeɣra deg temsalt-agi, u netta d bab n ttaxeṣṣuṣ, u xaṣṣatan ma yella d lmutadeyyin, ma ca Allah, ad s-nini ṭṭef amkan-nni kečči. Ṭṭef amkan-nni kečči, ara yilin, yeɛni, ncallah tesɛiḍ lamana, tesɛiḍ ḥifḍ lamana, wala ma yella iruḥ-d yiwen ur nessin ara ḥetta d ddin, ur ittɛelleq ara lwaḥid Rebbi, ur yessin ara d acu d lqima n lamana, ɛla laqel i wakken ad tseḥfeḍ, yeɛni, ɣef lmal n medden. U rnu-yas tamsalt iḍnin, labuda mi teɣriḍ annect-agi, yuḥwaǧ-ik lmujtamaɛ deg ttaxeṣṣuṣ-agi. Ḥetta walu kan mazal ɛad ur wessɛen ara lɛibad tamsalt-agi n lbunuk listitmariya u lbunuk lislamiya, asmi ara ad bɣun, yeɛni ad assen, sawa d ddula neɣ d lxawaṣ, ad bɣun ad assen lbunuk-agi listitmariya neɣ lislamiya, menhu ara d-afen yesɛa lxibra i wakken, yeɛni, ad uqmen lbunuk-agi? Lazem ad tiliḍ kečči, yeɛni, awayi i yellan tebɣiḍ ad txedmeḍ akka i lbunuk, tḥerzeḍ iman-ik i wass-nni, laɛella s nniya-agi wa tkecmeḍ. ad txedmeḍ ayen-ik belli ayen i k-id-ittruḥen deg tcehrit, ncallah, yettas-ak-d deg ddexl-nni i yellan deg lbanka, tettawi. Wit-id mačči i temsalt tesɛa lmedxulat-nni, matalan lbunuk-ayi, ma yella 25% izmer lḥal ad yili deg rriba, walakin 75% neɣ rubbama akter, yettas-d deg لا ينجس كثير الماء. فمن هذا الباب, yeɛni, ncallah, i tewwurt-agi, ad k-d-naf, yeɛni, tawwurt ad d-nini, ncallah, ruḥ ad yettruḥ-ak-d, ncallah, deg lmuɛamalat-nni n leḥlal i txeddem lbanka-nni. والله تعالى أعلى وأعلم. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Wagi yiwen gma-tneɣ yebɣa ad d-yaɣ tamezduɣt s ureṭṭal. S ureṭṭal n lbanka. Yac illa l'intérêt. Walakin netta yettedder i tmurt, i lɣerba i iteddu. I tmurt n lkeffar, aya. Tamurt takafriwt. Anɛam. Yeɛni nekk ur sɛiɣ ara tamezduɣt. Ana bla tamezduɣt, ci tessaweḍ ar wayagi ad iruḥ ad d-yerḍel, bac ad d-yaɣ tamezduɣt, dayen ur yesɛi ara. Anɛam. Yenna-k, yerna ɛeddan fell-as i lɣerba 15 n sna u zzyada i tmurt-agi. Yenna-k ḥareɣ. Tura tamezduɣt telzem-iyi. Anɛam. Ad tt-id-aɣeɣ s iṣurdiyen-iw uxeddim-iw ur zmireɣ ara. La yiwet tewwurt kan, tawwurt-agi ureṭṭal ar lbanka, ad iferḍen fell-i, ilaq ad xellṣeɣ l'intérêt. L'intérêt, lfayda. إذن على بركة الله، المجلس الأوروبي للإفتاء والبحوث. Taseqqamut n tcerɛit n l'Europe, yeɛni, lḥemdulillah, aziz xir, llan lɛulama, من بينهم الدكتور بن بية، yeɛni, mechurit mliḥ, yeɛni, n Muriṭanya, mechurit i lumuṛ-ayi, xaṣṣatan liqtiṣad lislami. Ftan-d belli, yeɛni, tayi من باب الضرورة, i wakken ad ldin tawwurt i yinselmen, ad d-jnun i tmura n lkeffar, u ad sɛun, yeɛni, akken i neqqar lɛaqar, ya imma tuḥwaǧen i lmasajid, ya imma tuḥwaǧen i yixxamen-nsen. Qqimen waḥed 30 sna inselmen ttɛicen gar lkeffar, ur ksiben acemma, yeɛni, nitni iseḥbes-iten lfetwa, ḥetta d axxam ur t-ksiben ara, u lǧaliyat iṭnin kesben xir Allah, yeɛni, qqimen inselmen ur sɛan la nufud iqtiṣadi, la nufud mali, la nufud, yeɛni, siyasi, ɛla jal lfatawa-ayi. Rriba ad yeqqim d rriba, iḥerrem-it Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, walakin lqaɛida teqqar-d الضرورة تبيح المحظورات، وهذا من الحاجة التي تنزل بمنزلة الضرورة. Ma yella lɛebd i wakken-nni ad yekseb, yeɛni, tamezduɣt, mačči tamezduɣt tis snat, wa innama tamezduɣt tis tamenzut, ayen ara t-yekfun ɛla kulli ḥal, من باب الضرورة المحظورة, yeɛni ayen yellan d ḍḍarura u yelzem ad yili, i wakken daɣen inselmen ad sɛun lquwwa, u ad melken, u ad sɛun, yeɛni, nnufud deg tmura-yi anda ttɛicen. Xas Rebbi yiwen yella deg lbal-is amzun ad d-yuɣal ɣer tmurt-is, ur yeḍmin ara tarwa-s, tarwa n tarwa-s ad d-uɣalen, yeɛni, yid-s. Fa idan, iteddu belli ad istaqerr dinna, dderya-s ad staqerren dinna, dderya n dderya-s daɣenni ad staqerren dinna. Idan uḥwaǧen i wakken-nni ad melken. فمن هذا الباب المجلس الأوروبي للإفتاء والبحوث yefta-yasen belli يجوز في حدود الضرورة, mačči yiwen ad imelk xir Allah, wa innama ad yaɣ ayen ara t-yekfun netta lwaḥi d tarwa-s, u ncallah merfuɛ lḥerj. Yerna lḥadit ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Ad iruḥ ar lbanka, mačči d tewt lxaṭer, ulac tawwurt nniḍen, iruḥ ar dinna, ncallah. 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 Yiwen n sswal yettcebbiḥ cwiya wagi, yeqqar-ak, gma-tneɣ-agi ijmeɛ-d iṣurdiyen, waḥed n 10 snin, bac ad d-yaɣ tamezduɣt. Umbeɛd, yerna netta ur yesɛi ara tamezduɣt i tmurt-nneɣ, mačči i lɣerba wagi. Anɛam. Yuɣ-d tamezduɣt s Lilindi. Yuɣ-d un appartement, ccuqqa. Umbeɛd, yella kra n waytmaten-nneɣ nnan-as kečč iṣurdiyen i tjemɛeḍ akken deg useggas-nni, ilaq tura ad tessufɣeḍ fell-asen leɛcur. Akken fehmeɣ a ccix, yeɛni ijemmeɛ iṣurdiyen ur ten-izekka ara. Waḥed n 10 snin, 10 snin netta. I t-id-jemɛen, s wacu yezmer ad yaɣ axxam, ur yesɛi ara axxam. Idan. Inak, s Lilindi yuɣ axxam, umbeɛd, ma yesteqsa neɣ d lɛibad i t-id-yennan, akka, nnan-as iṣurdiyen-nni i tjemɛeḍ akken, yettalas-ak Rebbi deg-sen lḥeqq n leɛcur. Tura annect-a, ncallah, yeɛni, lfuqaha nnan-d d ṣṣeḥ, yeɛni, yelzem, yeɛni, deg wannect-a zzakat. Ad s-nini ad iqedder, ad iqedder, yeɛni, kul aseggas, asmi ara yili yewweḍ nniṣab, asmi yejmeɛ, xaṣṣatan ma yella ijemmeɛ, yeɛni, di lbanka neɣ kra, balak ahat yesɛa, yeɛni, lbayan, Ma yella yewweḍ nniṣab, yefreḍ, yeɛni, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala fell-as zzakat, walu kan ijemmeɛ-iten, yeɛni, i wakken ad yaɣ yis-sen axxam. Kul lmal idewwer-d fell-as, yeɛni, lḥawl, tewjeb deg-s zzakat, ad t-iqedder kul aseggas, ad iqqim fell-as d areṭṭal, walu kan ur ten-yesɛi wara, ad ten-issufuɣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Ad iqedder aseggas amenzu acḥal matalan yesɛa, aseggas wis sin acḥal yesɛa, aseggas wis tlata acḥal yesɛa, kul aseggas ad yessufeɣ, yeɛni, azal n zzakat-nni, u ad qqimen d areṭṭal, yeɛni, ɣef yiri-s, u ad iqbel Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Amin, ncallah, ajmaɛin. Ad tesreḥqeḍ ass-agi, yeɛni, ncallah, ibarek fik. Lḥemdullah, kul ma d-trezfeḍ n tedwilt-agi, daymen tettawi-d amaynut ajdid. Lḥemdullah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iqwi Ṛebbi, ad k-yefk Ṛebbi zzyada n ṣṣeḥḥa, ncallah. Ad nemlil nnuba d-iteddun qbel ad nsali tadwilt-agi, daymen tesmekti s l'adresse email tacerɛit@entv.dz. Bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.